Pronto? Oh. No, non mi suggestioni. Sì. No, ma capisci, che fu? No, ora sugnu, non pozzu veniri, sì. Posso mai, posso mai? Sì. Secondo me è buona, poi. Fumatore. Comu fazzu? Ah. Io voglio stare qui. Ah, quello che c'è a Sicilia, America, se la può sognare. Bravi, bravi! Na porca miseria, porca miseria. No, no, non è niente. Alfredo. Sì, mettili. No, ma pulito. Hello? Hi to everybody. Salutato.